Истиҥ үөрүү аргыстаах, кэрэ көстүү бэлэхтээх, үтүө хастарынан күндү күөх экран нөҥүө көрөн олорор күндү көрөөччүлэрбит. Биһиги бүгүн саха сатаабата суох биэрии крафт студия көрөн олоробут уонна бүгүҥҥү биһиги маастарбыт, студия маастара Алена Романова биһиэхэ олус судургута суох эпоксиднай саламаттан бу дьиэ ис бараанын тупсарарга аналлаах техниканы көрдөрүөҕэ. Хэп, бүгүн биһиги дьэ туу гынабыт Алена. Ити хасайданан буолуохтун. Бүгүн булланы биһиги бу эпоксиднай смолаттан араас изделияны оҕорукка хөбүн туһунан кэпсиэхпит. Уонна бу хиэкилэрбитин тупсаҕай көрүннээх буолун диэммит муора оҥоруохпут. Оо, көрө-көрө муора туһунан Муора туһунан саныыбыт. Маннык атын кырыа кыһын туманнаах кыһыҥҥа сиэкилэбитин көрдөхпүтүнэ сылаас муораҕа сытар дьон курдук сананан тураммыт өрө көтө көрүнэр гына. Дьэ эпоксидная сылама диэн тугуй? Эпоксидная смола диэн кини туох килиэй буолар. Урут уруккаттан бар опсанан сеп. Онон урут буллаҕына биһиги бу туох илиги тутааччылар деген производствоҕа тутталлар эбит. Ол күүстээх баһыттаах буолан туспа гаражка еген оҕуруттан заказтан ылыллар эбит. Онтон бу кэнники уже олохпут сайдан, тупсан, бу дьиэҕэ уокка аналлаах интерьергэ сөптөөх декор оҥорорго сөптөөх смола оҥороннор хыта суох, улахан хыта суох эрээри били дьиэ помещение иһигэр үлэлиэххэ сөп. Кытаанах бу маны көрдөрүөх хайаҥ эрэ холобур ити муорабыт. Улахан дьиэ. Ол үрдүттэн көрдөххө киһи хөмлөттөн көрөн олорорун курдук дии. Бу буллаҕына хартыына да буолуон сөп, уонна чаһы да буолуон чаһы да буолуон сөп, онно маннык туох буолуон сөп да доска курдук буолуон сөп дии. Киһи тэрил уурар, ас уурар. Остуолу иин маны кутуохха сөп. Дьиэҕитигэр эргэ ин остуоллаах былыргын остуолгутун тупсараңҥыт аныгылыы олох үчүй тупсаҕай көстүүлээх остуол буолан тахсыан сөп. Маннык курдук ванна хоһун эмиэ кутуохха сөп. Да. Хаамай улахан үлэм, хаамай улахан үлэм диэн оннук буолар. Ванна хос истиэнэтэ бүспүтүнүү барыта маннык сымаланан кутаммыт аныгылыы ойуулаах истиэнэ буолбута. Санатынан тугуттан плиткаттан төһө туохтаах буоларый, уратылаах буоларый? Онтон иһин бир хыаналаах. Кини бэйэтэ хыаналаах баҕайы. Ото бу бар да смолабыт. Смолабыт бу бар. Кини буоллаҕына икки компоненнаах. Смола бэйэтэ уонна отвердитель диэн. Бу икки компонент холбостоҕуна биһи үлэбит хатар биир сутканан. Онтон пластмасс туох ата көрдөххө таас курдук көстөр дии. Оннук ээ, олох хрусталь курдук көстөр. Тахха олох чэпчэки баҕайы пластмасс буолан хаалар. Оны олох алдьаммыт. Эбитти. Ото маны көннөрү киһи холор биһи көрөөччүбүт билиин көрөн баран, сыыран баран, бэйэтэ дьиэтигэр оҥоруон баҕарар булаҕына кини тута манна Дьокуускайга баар маҕаһыыннартан ылан сөп Ылан сөп аха. Оннук маҕаһыыннарга, творческий маҕаһыыннарга бааллар. Ылан дьиэҕитигэр тон хин биир бастаан тон мастер-класска хиджан баран биһи оннук оҕолорго это оҕолорго бунут көҥүллэммэт. Ол иһин улахан дьоҥҥо анаан ыытабыт. Биирдэ көрөн баран киһи биирдэ көрөн баран ыраахыгар анал хоско олорон оҥоруон сөптө. Тэрэ алгыс интэриэһинэй. Тэрэ бастаан бу Бу смола диэн туох буллаа дии иһин биир химическэй хайаан да маскалаах үлэлиибит. Маскабытын кэтэбит. Улаҕана бортулаах эбит, онон бүгүн биһиги маскалаах үлэлиэхпит. Маскалаах үлэлиибит. Бу смолаабыт буллаҕына бэйэтэ отвердителя икки икки бүк кыра буолуохтаах сөп, аҕыйах буолуохтаах. Онно хас биирдии изделиеҕэ барытын тустунан граммнардаах. Онон бу уонна уон мүнүүтэ букуллуохтаах. Мин эрдэттэн бэлэмнээбиппит. Билим мантыкабытын уже бэлэм буолбутун кэнниттэн өннөрүн оҥортохпут муорабытыгар. Бу хайдах баҕар өҥнөөх буолан Хайдах баҕар өҥнөөх буолуон сөп. Холобура тугун хайдах гынаҕыный? Уруһуйун, форматын, оһуорун, форматын. Итинник специальный молот диэн бар, силиконовый. Онно ламыт кутан биһэбит. Бэлэм уже халыпка. Бу иһигэр араас туох баар тэттиги кутуохха сөп. Хибекки от да? Сайыҥҥы бэйэбит саха сирин отуттан эмиэ инник холбооммут. Наһаа үчүгэй поставка, доска ин оҥорокко. Холобура, тиэргэнин сибэкки. Аха, тиэргэнин онно кэлэн. Эбэтэр кэмэ кэлээччилэр. Исписээннэ ханнара сылдьан хомуйбут сибэкким. Кимиэхэ да били суолталаах баҕайы буолар. Именно ханнара сылдьан бу ол күн событиетын хадаарыбын аҕаллым диэннэр ону кутааччылар. Муораҕа садьыыппахтарына муораттан үлэ ракушкаларын аҕалаллар. Кырдьык даҕаны дии. Бэйэлэрин ракушкаларын. Наһаа үчүгэй. Так, хас биирдии өммүт тус-туһунан. Хас өҥнөөх гынабытый биһи? Так, бастаан баланы кумахпытын оҥоруохпут. Уонна муорабыт икки өҥө, уонна туох пената. Эрэ. Түөрт сиргэ бар буолуоҕа. Ота холура көрөөччүгэ кини маннык оҥорон баҕарар эбит буоллаҕына, бу икки сымала уонна туох дии кытаатыннарар туох ондай краска. Краскабыт тугуй? Краскабыт була маннык специальный краска. Бу сымалаҕа диэн. Сымалаҕа аналлаах красканы кутабыт. Кини буллаҕына олох хойуу баҕайы, аҕыйах капля, биир-икки капля куттахпытына кини уже плотный өннөөх буолар. Өргө тиийэр булаҕай. Уонна оннук кырдьар. Маны буккуйабыт. Ити палочкаҕа. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги быһа холбонуун көлөлүүбүт. Онон баҕа ханаалаах, ыйытыылаах айыппыллаххытына Аленаҕа суруйаарын. Э, Аленаҕа буолуо да. Аленаҕа анаан ыйытыылаах буллаххытына. О, болох перламутровай наһаа үчүгэй дьүһүн таҕыста дии. Так. Итиннэ пенабытын оҥорорбутугар сөп. Муораҕа наһаа үчүгэй пеналаах буолар дии. Онно специальный маннык эффект Порошок дии. Маҕаммытын Бу маҕаҥҥа кутабыт. Маҕаҥҥа кутабыт. Оччоҕуна эффектаах буолар. Эн ман бу бу порошок куттубут һэ биһиги туох туох порошога диэни ити пена оҥорор порошок именно пена именно пена оҥорор порошок диэн Оннук эмиэ туспа атланар эбит. Ханнык маҕаһыыннарга атланар иччэ били көрөөччүлэрбит өр көрдөөбөттөрүн курдук этэн кэбиһиэххэйин. Аха, сымалаатан туохха художественный в основном Атлантия диэҥҥэ бар буолааччы. Атлантия диэн ханан баар этэй? Оптимист. Ээ, онно тукучук туох барыта бар. Ону туох барыта бар. Там оннук интернеттен да заказтыаххын билин Көрөөччүлэрбит мастер-класс ыытар дуо диэбиттэр, төлөпүөнүн нүөмэрин ыйыппыттар. Мастер-класс ыытабыт. Тугунан неделя айы буолар. Ол таһынан улахан дьоҥҥо курс диэн ыытабын. Улахан дьону үөрэтэбин. Олох тугуттан от нуля дииллэр да. Антон олох саҥалыы. Саҥалыы. Уонна ол үөрэммит киһи в дальнейшем бэйэтэ манан дьарыктанарыгар аналлаах профессия уопсайынан. Кини бэйэтэ курстарыытар буолуон сөп диэбит курдук да? Бэйэтэ ону маны оҥоруон сөп буолар. Телефонун нөмерин этэбит да? Аха, этэбиннэ 894 223 403 34 Алена диэн. Так, дьэ өннөрбүт бэлэм бу аха, үчүгэй. Бэлэм буоллар бастаан кумахпытын кутабыт сөп. Биэрэгин буланы бу киэкилэбитигэр наһаа полностью гыммаппыт сөп, алраатынан буола сөп муорабыт. Көтүнэргэ диэн. Уонна бу алраатыгар кумахпытын кутабыт. Эп боллу. Палочканан, или ложканан ду, ложканан да болун деп. Алраатыгар лыканылан бер. Так, онтон ол ырдыкпын алары. Мабыда? Аллан көйгө. Бирюзовый. Аа, хадара умсугутуулаах баҕайы эбит Кини маннык убаҕас буолар. Туга бириэмэтин аһардан истэхпитинэ стакан иһэр муну А, хатан хаалар хаалан сөп аха. Опсайа төрдө мүнтэ биһи буоллаҕына бу сымалаабыт. Средний густоты диэн, ортоку хойуу диэн. Бу бэйэтэ үчүгэй силбэһэн олох. Аха, силбэһэн хаалар үчүгэй. Карта маннык ойоҕостуу барыан сөп. Холбура маннык элбэх Били элбэх буолуотун урукку сиэкилэлэри хаҥардарган олус үчүгэй ньыма эбит дии. Аха, олус үчүгэй, били урукку эбээттэ нэйин хаалбыт сиэкилэлэр баалар дии дьиэҕэ. Ол ону тупсарыахха сөп. Аныгылыы интэриэһинэй сиэкилэ оҕорон таһарыахха сөп. Э бу маннык олох бартын холбуугун дии. Били улахан кырыныссата суох буоларын курдук. Аха, холбоон биһэбит. Аны кыратык тохтуон сөп. Хомчубааты хатыаҕа бэйэтэ. Так. Онотон муора кытылыгар ытар көрдүк. Ананан бараҥын наһаа үчүгэйдик оҥороҕун. Манна бэйэхэ муора оҥорон бараннар сөп. Этэллэр. Мастер-класска сылдьан бүтэн баран кэнники кэпсииллэр. Муора оҥорон бараммыт муораҕа баран кэллибит дии дииллэр. Атын били киһи Оҥорбуттара олох туолан иһэр эбит. Туох Онон олох ким муораҕа барыан баҕарбыт, биһиэхэ паалыста кэлин. Ата киһи бэйэтин төбөтүгэр ону көҥүллүүр буллаҕа дии ойуулаан көрөөһүн, биле санааһын, визуализация диэн буолар буллаҕа дии. Чэ, биһи көрөөччүлэрбит эмиэ маны көрө-көрөҕүт наһаа үчүгдүк муора туһунан санаан, төбөҕүтүгэр ол санааны киллэрин, оччоҕуна оҕор сотору кэминэн эмиэ муораҕа барыаххыт. Аты билигин офсенан били социальнай ситимнэргэ да көрдөххө олус элбэх киһи маннык һынньана сылдьар дии муораҕа наһаа үчүгэй дьиэ кэргэннэрин кытта барбатах дьоннор маннык Аны эмиэ маннык Аха, каратник гыныахпыт уонна билин тугунан фенынан ээ курдабыт диэ. Ато оҕорон эффекттаан билэбит. Тааманы каратык буккуйабыт. Уонна фен бутун хостуубут. Алена маны ханна үөрэммиккиний бу маннык оҥорорго сыламаны кытта үлэлииргэ? Аха, мин манна Бу крафт студияҕа үлэлээбитим алтыс сылын ааста. Ээ, номнуо диэ. Ол бастаан үлэлии киирэрбэр манна мин иннээҥҥи смоланан үлэлиир маастар биһини үөрэппитэ уонна бэйэтэ соҕуруу көһөн барбыта. Ол кэнниттэн уже бэйэм ону-маны оҥороммун хайаан испитим. Эн үксэнэн оҥорорун элбэх дии. Маннык гыннахха олох хайаан биэрэр эбит дии. Олох муора долгуннарын курдук буоллабыт Фокус. Түй доҕор. Ох, көрдөрөн туран. Маннык буолла. Долгун бэлэ. Кэлтик көннөрүөххэйин. Так. Уонна бу оҥорбуппутун гааһынан халгынын таһарабыт. Оту маны гааһа хантан ылаллар биһи көрөччү? Маннык гаас отон любой строительный маҕаһыыныга бар. Хасхарды аайы. Ону хайаан даҕаны биһиги итии халгынынан үрдэрэммит салгынын таһарыктаахпыт. Бу эстеллер. Ээ, кичик даҕаны дии. Вот. Мин кынан көрөбүн даҕаны. Ой. Холбом биле. Эринен аҕайах күндэ үрдүнэн аһар. Ой. Дьэ. Онтон Хама интэриэһинэй кэллэ Сама интэриэһинэй кэллэ. Так, устабыт. Устабыт. Уонна маннык арааһынай ракушкалар бааллар. Бытахай, улахан. Бэйэҕит хомуйбут, оҕолоргут хомуйбут ракушкалар буолаллара өссө үчүгэй буолла дии онно. Биэрэкпитин аламмыт, киргэтэн, тупсаран, урталаан биэрэбит. Шебатык сыстыһаллар. Онон манан урталаан биэрэбит. Эн бэйэн дьиэҕэр төһө элбэх тэриллээххиний, маллааххыный маннык эпоксиднай? Онтон барытын дьиэбэр оҥорбоппун. Бэйэм түөрт оҕолоохпун, түөрт уол оҕолоохпун. Ол иһин олох ким да суох буолуохтаах оҥороргор. Помещение иһигэр. Иһин барытын манна үлэбэр оҥоробун. Буола. Олох тупса түстэ. Хата маннык кылгас кэм иһигэр бу курдук тэрили киһи киэргэтиэн сөбүйдии. Мен маннык холобура маҕаҥҥа көрбүтүм туолар наһаа өр оҥоһуллубут. Олус туох судургута суохтук оҥоһуллубут дии саныам этэ. Там үчүгэй маастар сүдү үөрэттэҕинэ, көрдөрдөҕүнэ туох барыта табыллар. Туох барыта табыллар, хатанар. Şey буолла. Şey буолла дии. Бу маннык чаһы игин кырдьык үчүгэй баадык көстөр буолла дии. Дьиэлэригэр чаһы оҥостоллор. Туохха эргэ били туох доскаларын иин аҕалаллар эбисэ. Урукку былыргы иин. Туохсанан ханнык баҕар маска буоллун, тааска буоллун, тимиргэ буоллун кини үчүгэйдик ыһытар. Онон эргэ малларгытын аҕалаҥҥыт эмиэ хаҥардан иккис ол иккис тыынын киллэриэххитин сөп. Киһи холобура харыһыйар буотта кыратык алдьаммыт булаҕына туох диэн баар дьэ алдьаммыт тэрил туттуман диэн. Ону маннык эпоксиднай сыламанан кутан киһи иккис тыыннаан үйэтитэн биэрэн сөп. Элбэх буолла да? Эп болу, эп болу, ха. Так, уонна бу морабыты кыратык Көмүс иин кутан бириэххэ сөп төһө баҕар. Хайдах баҕара, ким хайдах тугу баҕарарынан тупсаран бириэххэ сөп маннык. Уурабытыгар. Бу манна олох киһи бэйэтин фантазиятынан тугу баҕарар. Тугу баҕар оҥоруохха сөп. Аны дьоннор сылдьар гына оҥоруохха сөп буолуой да? Аты манна именно уруһуй уруһуй тахсыбат оннук. Үрдүнэн хаппытын кэнниттэн акриловай красканы уһуйдуохха сөп. Эбэтэр маннык тэттик гуран биэриэххэ сөп буолуо дии. Онтон бу манан иһит оҥордоххо киһи бу иһити хайдах туттарый? Иһит эмиэ оҥороллор ол примергэ бааларын курдук дии. Кэмпиэт уурар, фрукта уурар. Ити ити ас уурбаккын. Именно били остуолга кэмпиэт, печенье, фруктайын урарга туттуохха сөп. Ол та микроволновкаҕа угуллубут. Аха, микроволновкаҕа укпаккыт, укпаккыт. Көрөөччүлэрбит тыһаллар төһөр хатарын диэн ыйыппыттар. Мантыкабыт биир сука хатар. Ээ, түргэн эбитти. Аха, хассын. Бу уона именно смолаттан тутулуктаах сөп. Убаҕас эмиэ диэннэр баалар сөп. Убаҕас диэн ыллаххытынан тукаҕыт үс сутканы быһа хатыаҕа. Ол убаҕаһы туохха тутталлар? Убаҕаһы буллан тети молт халыыпка кутарга ол үчүгэйһэ. Онно турар буллаа дии үс күнү быһа. Онтон мас үрдүгэр кутарга оннук бассыбат. Аһары түһэн хаалар. Аһа, аһа, түһэн хаалар. Маннык бу биир суткалаах бу ортоку хойуу диэн олох үчүгэй үлэлииргэ. Бу курдук ханнара остуоллары көрөөччүбүн мин били маннык остуол сааһынан сиигинэн оҥорбут диэн Оннук эмиэ оҥоруохха сөп. Танна ол олох оннук мас Хабына хапсатыманы көрдөрөбүтэ. Эринэн Ой. Ордук ордук. Тере. Биһиги ни биһибирибитин республикабыт араас мунуктартан көрөллөр, ону бу Анаабыртан көрөөччүбүт ыйыппыт. Социальнай ситимнэр нөҥүө маннык мастер-класс ыытыан сөп диэн ыйыппыт. Бу балана туох оннугунан хоччото суох буолуо иһин биир. Лучше баны аят кэлэн диннэхти тутан Анаабыртан кэлэрэ ыарахан бу. Онтон оннук Аты Алена нөмерин Амиака хуридакатан тон тугамит токуйдохпун хеп. Аны материалга тиин бар булуктах булар. Дии онтон аха социальный ситим нөҥүө бу материалгытын атылыаххытын атылыаххытын хэп онотон бу махалбара анаабырга кимде оҥорбото булуо мин ханаабар онно бэйэҕит биир дойдулаахтаргытыгар мастер-класс ыытар киһи буолуоххутун хөп буллаҕа диэн ха сүддьэ кэрэни тарҕатар Кэлэҥҥит курска билиниэххитин хөп. Мта куоракка кэлэр түгэҥҥитигэр сайын игин сайын игин хайан даҕаны студияҕа өҥөйөн аһаарын үөрэнэн аһаарын. Вот наһаа муора буолла. Ди оло дьиҥнээх курдук буолла ди. Дьиҥнээх муора курдук. Андыгабытын тыыппаппыт, маннык же биир сутканы быһа хатыахтаах. Бу хадары бу этох Дьүһүнэ хуох сыламан хаачы эбит бэлиэтии көрдүм. Инник Аны эмиэ киһи тугу наһаа баҕардын уран хэп. Хаацка даҕаны урух хэп да? Хатыска да урукка хэп. Хаацка да урух Хатыска да урукка хэп аха. Курдук Кини күнәй. бэйэтэ буоллаҕына дьэҥкир өҥнөөх буолар сымала. Бу өннөөдөхпүнэн өннүүр буоллаа дии. Ди? Дьэҥкир өҥүнэн ким хаалырыан баҕарбыт муус курдук оҥоһук буолан тахсыан сөп. Маннык көмүстүөххэ сөп араһанайдаан. Уонна быһыгар бу ол оппутун маспытын килэриэхпитин баҕарар буоллахпытына маннык дьэҥкиргэ оҥоһуллар. Ди? Онтукабыт. Онна олох бэт судургу эбит көрөөчүлэр мин хайда эрэ маннык көрдөхпүнэ наһаа Ыарахан баай курдук оҥоһуллар оннук тиһаныыллар Ол бары. худуоһунньук үлэтин курдук бытта. Аха, манна буоллаҕына туох даҕаны били художественнай туох Анал даҕаны үөрэх. анал анал үөрэҕэ суохтар оҥоруохтарын сөп Ди. кэлэннэр. Бидде киһи үөрэнэн баран бэйэтэ бу чугас дьонугар бэлэх таҕаны оҥорорго, хынньанарга даҕаны олус үчүгэй ньыманы көрдөрдүн Алена. Хөп, оннотон той көрдөрүөхпүт. Бу манна кып-кыра туохха наһаа улахан биэрэктээх туохтарар бу тугуй Муора. холобура. Чааскы уурар хирде. Бу буоллаҕына чааскы аха чааскыны уруохха сөп манна. Маннык канатыгар. Эбэтэр буоллаҕына көмүстэргин уруоххун сөп. Элэхтэргин, көмүстэргин. Онно туох били Мораттан кэлбит дьоннор холобура ракушка билэ хоҥор эт аҕалааччылар Аха. таастары араас ити араас дьүһүннээх таастары ону мээнэ бэлэхтиэх оннугар холобура курдук оҥорон баран аны сыһаран баран бэлэхтээтэххинэ наһаа үчүгэй Аха. Бу Амма Амма хаамыскаларын аҕал аҕалбыттара биирдэ. Бэйэм дойдум хаамыскатын оҥоробун диэн муора буолбакка эрэ Амма өрүһүн оҥоробун диэн оҥорбуттара. Наһаа үчүгэй картина буолан тахсыбыта туката. Ди холобура бу манна улахан баайта тиктэр сыталлар дьэ бу Аха, ити хаамыскалардаан инник бу хартыына оҥорорго инник төһө баар хаамыскалаан тупсаран оҥорон биэриэххэ сөп. Ди бу манна холобура ол Аныгылыы кырдьык аныгылыы хартыына. Амма аха туоҕун Инник курдук оҥорбута аха. Бу курдук манна бэйэҕит дойдугут туохтарын айылҕатыттан Өннөрүн хомуллубут ылаҥҥыт өҥнөрүн ылаҥҥыт аныгылыы материалын хартыына ылаҥҥыт оҥорон онтон таһаарыахха сөп. оҥоруоххун оннотон дьиэҕитигэр ол дойдун тыына турар буолар булаа дии. Бу курдук эмиэ Эминник бу хартына тыар курдук көмүстэргин уураҕын онно көмүстэргин туоххун ууран кэбиһэҕин. Олус үчүгэй эбит дьэ киһи элбэх киһи бара буолан баҕарбыта буолуо. Эрэ. Бу маны буолла холобура ваннаҕа ууран мыыла уурар бу. Аа, ди. Наһаа үчүгэй били кырһыбай баай ваннаҕа олох алангыт мыылаҕатын уран биһэҕит. Онно маннык ванна секретин маннык оҥороххо эбит. Ванна секретин маннык оҥороот аһаа барытынан. Олох ханныкка баҕара туохха бара туттуохха сөп. Оҥорон тупсаран, киэргэтэн дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах сымала диэн. Ото бу дьэ сымалабыт сыаната төһө буолар уонна онно төһө бу холура биир маннык туохтан упаковкаттан төһө элбэх оҥоһук тахсар. Аха, то бу маны именно ханнык оҥоһук оҥороргутун тултах төһө улаханый, объема хайдаҕыттан. Оттон үчүгэй баата уну кыралары иин хаһы да оҥоруохха сөп. Сыаната төһө? Сыаната буоллаҕына иккиттэн таххайын буолар. Икки бит буллаҕына Үс курдук буолар. Холобура ордон хаалла дии. Бу кып-кыраны тутуннубут дии. Аха, аты бэйэм итинник. Бу ордугун буоллаҕына ыламмын араһанай кыракый тохтору оҥороччум. Чааскы уурар поставкалары ыйын. Маннык хааллардахпына хаппахтаатахпына хатан хаалар да? Уже хатан хаалар аха. Билин сибиһэдии ыламмын барын холбоон оҥороччум оннук. Хөп хөп. Ол та мин көрдөхпүнэ хул курдук биир маннык упаковкатта маннык сиэкэлэ хүрбэччи тахсыах курдук да. Аха, элбэх тахсар. Элбэх тахсар эбит. Улахан ыйын били хекелени оҥордоххо эмиэ онно элбэх оҕус буолар дии. Үһээнэн алраатынан эбэтэр кытытын барытын оҥоруохха сөп. Полностью. Онтон билээн эппитин ди ванна аҕа истиэн оҥорбутун ди. Онтугайгар төһө элбэх барбытай? Оо, онно баһаам буллаа дии. Олус элбэх сымала барбыта. Оннуттан туох объема улахан буолан, туох эбит элбэх түөрт химбит бэйэм соҕотох химбиһатан кыайбаппын. Билигин көмөлөһөөччүлэрдээх элбэх буолан оннук куппуппут. Бастаан бу манна уппулахан остуолга оҥорон бараҥҥыт илдьэн ыйаатаххыт дии. Аха, бастаан мас мас туох основа буолуохтаах. Ата кумааҕы им буолуохтаах, кытаанах буолуохтаах. Ол мас основабытын бартын бэлэмнээн, оҥорон, атахха туруоран, бараммыт биирдэ кутабыт. Онукка өр оҥос оҥоһуллар. Ото боростой хартыына даҕаны, кыра хартыына да буоллаҕына, наһаа үчүгэй дии. Оннук. Бэлэххэ наһаа үчүгэй. Ди? Оны яһына чэпчэки эбит дии? Яһына олох чэпчэки баҕайы. Баара хуоҕа биллибэт. Хөфте күндү көрөөччүлэр биһиги олус үчүгэй ньыманы көрдүбүт, бэт судургу эбит диэн атлаһыаххытын наада уонна оҥоруоххутун эрэ наада. Саха сатаабата суох, хайаан даҕаны ылан боруобалаан, аха, онтон бэйэҕитигэр эрмэ пылхана Аленаҕа кэлин хортарыаххытын сөп. Көрсүөххэ диэн. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.